Dyma ffeinal y ras a 2 dîm sydd ar ôl. Ond cyn cyroni'r pencampwyr, mae yna un gêm arall am herbeddion y Carchar. Mae'r ras wedi cyrraedd pen y daith. O hen gastell Ewlo, mae'r daith yn stopio yn ref Rhuthun, lle mae'n rhaid i ni ddianc i ennill. Cyrraedd y ffeinal! Da chi'n barod am y ffeinal? Barod! Chi'n barod! Dyma ni, diwedd y siwrna a diwedd y ras. Ond bach o newyddion drwg. Mae'r 2 dîm sy'n ar ôl yn cystadlu, wan, dan glo. Y Carchar enwog yma. Ddianc yw'r nod. Mae'n ras yn erbyn eich gilydd ac yn erbyn y cloc i cyrraedd y top. Ond yw pethau ddim mor syml â hynny? I symud rhwng yr ystafelloedd sydd yn y Garchar yma, bydd angen ateb cwestiwn yn gywir. A chofiwch, a mae hyn yn bwysig, i chwilio am ffyn mwg sy'n cuddio yma. Mae rhain yn gallu troi'r gêm ar ei phen yn y diwedd. Pob lwc i chi. Chi'n barod? Ie. Offa chi, Dennis! Offa chi! Offa chi! Bach yn siomedig, ni methu cymryd ran yn yr her. Fel cystadleuwyr, ond ni ma fel cyflwynwyr. Ni di'r bosses. Ni'n gwybod beth sy'n ymlaen. Dan, na ddim gwaith. Yes! Yn y ffeinal boi, pwy feddyl ie? Wedys i bod lwc ar ein ochr ni. Di'r llwyd o gael Jed a Huw allan. Lloyd Leah. a Leah chi Sy'n nesa. Ti'n gwybod beth? Mae cystadleuaeth ni ddim cystal â ni. Os ti'n meddwl am y 2 her nhw wedi gwneud hyd yma, yn y sialens yma, ola. Ie, a maen nhw wedi dechrau ffrio. A maen nhw wedi dechrau ffrio. A fi'n meddwl ni'n mynd o nerth i nerth. Ond mae o yn her, dwi'n meddwl lle mae'r 2 mynd i orau gweithio'n dda iawn o'i gilydd. A da ni'n gwybod yn barod bod Jack a Cadi'n gallu gael tiffs ydyn ni. Watch nawr, stop at, Wel, stop at i bod i stop. Na, mae balloons fi bod i gweld. Mae balloons sy'n di ôl ti! Mae'n o blaen fi! Fi yn hyderus. Fi yn. Mae rhaid ni fynd mewn i'r tasgiau yma gyda meddwl positif, achos fel arall ni jyst yn mynd i fethu, yndyn ni? Gwaith meddyliol fi fi. Gwaith meddyliol. Gweithio fel tîm, cyfathrebu'n da. Ti'n meddwl bod gweithio fel tîm yn da yn y 2 her diwetha? Do! Lloyd ti? Fi padlo. Ond mae'n stirio! Mam bach, Lloyd! Ti'n gwybod sy'n stirio'r cynw Fi'n ei agos i'r ochr i stirio fe mas. Neith e wneud blwyddyn fi os fi'n curo Lloyd. Serious. Just i weld i wyneb e. Just i weld i wyneb e. Fel un fi dde. Bro, serious? Ti'n heddiw fel cymryd cam nôl, dim fel rysio gormod, a trio meddwl a dim just mynd amdani, ti'n mo? Ond fi'n meddwl mae angen cydbwysedd. O rhwngddo'r peth yna. Na i ddod â hwnna. Na i ofalu bod chdi'n mynd efo jumpio mewn i'r rhywbeth rhy gyflym. Na ni weithio'r peth allan efo'n gilydd. Gwych. Awn ni? Cool. Chwilio'r allwedd i'r drws a Jack a Cadi wneud ennill y tlws. Oce, Huw. Amser am siarad, di gorffen. Mae'n amser am ffeinal. Y ras! Diwedd y daith, mae ras yn gorffen yng Ngharchar Rhuthun a 2 bar yn brwydro am y tlws. Cadi a fi sydd ar y brig gyda 28 o bwyntiau. A Lloyd a Leah yn y gwyrdd, 25 pwynt sydd â nhw. A'r 2 gyfrwys, Jed a Huw yn ein tywys drwy'r gêm ola. Na. Symud o gell i gell yw'r nod gan ateb cwestiynau a datrys posau. Bydd angen meddwl yn chwim, achos ras yn erbyn y cloc yw hon, i weld pwy fydd yn blasu ryddid yn gynta. A gyda Huw a Jed wrth y lliw, gall unrhyw beth ddigwydd. Ble ma nhw fan hyn? Mae Jack a Cadi yn y cell. Dan glo yn y Carchar yn barod am y cwestiwn. Boys, chi'n barod? Ie. Lloyd, Leah, chi'n barod? Chi'n barod? Reit. Mae'ch amser chi'n dechrau rwan. Beth digwydd? Dyma'r cwestiwn. Os chi'n rolio 3 dis, beth yw'r rif uchaf y gallwch chi rolio lle mae'r rifau i gyd yn adio i 10?
Mae'n dawel. Mae'n dawel. Glo hynna. 5. Lloyd yn meddwl hynna. 6 be? Cisio 6, 2 yr a 2. Na, mae yna 3 rhif i'r ateb. 6, 2, 2. Na, anghywir. Na, agos. Mae'r rhifau gyd yn wahanol os dyn nhw'n gliw bach i chi. O, oce. 6, 4 a 2. Nage, 6. Chi'n agos? 5, 4, 1. Na. Chi mae'n agosach tro gynta? 6, 3, 1. Cywir! Ac yn y chi! Oce, bryd mynd. Quick, bryd mynd. 6, 3, 1. Da iawn, Cadi. Ble chi'n mynd? Dyna fan hyn. Gawch chi'n mynd ffordd na. Be sy'n bod yn chi? Ei, paid y cyffwr. Oce. Sgwlwch awr. Calm down. Right, cwestiwn arall fan hyn. Dewisiwch y domino cywir. Dim eto. Y domino sydd ar un nifer o smotiau a'r nifer o chwaraewyr Mewn tîm pel rwyd. O, nes i'n chwarae pelwyd. Fi'n meddwl mai... 7. O, 7, nage. Wel, dewisiwch chi rhif. Ti'n chwarae pelwyd, Cadi? Fi wedi... 5 na 5 2 yma. Ffindiwch yr rhif i ni, dalwch y fyny. Ni eisiau gweld e, sgwrwch 3 a yma. 4. 4, 5, 6, 7. Gan i weld e, plis, gwrwch yma. Pigwch y lan. Dau gwestiwn arall. Dau gwestiwn Da arall. chi sownd yn y cell. Y domino sydd ar un nifer o smotia ar rhif crys Nico Williams i Gymru. 9. Na. Nico Williams, 1 ar 10. Ie, fe? O, gan i weld. 5. Na. Na. Chwiliwch am y dominos, boys, chwiliwch am y dominos. 9. Na! Sa'n meddwl bod yn 1 ar 10. Fi'n meddwl bod Nico Williams yn 3. 3. Cwestiwn arall. Y domino sydd ar un nifer o smotiau a'r nifer o lythrenau yn enw Noah Khan. N-O-A. C-A-H-N. So 7 hwnna, ie? O, ni wedi cael saith. Na, dim saith yn ffodus, stwp yn lawr. Boys, mae amser yn redig mas. Naw. Naw. Cymru! Lan â ni! Naw! Go! Cyplag. Mas â chi! Dewch, ffwrdd in, at yr isol, dewch at yr isol. Highlights yn i chi? Ia. So, Fi'n clasic rhaid. pa rifa rhwng 1 a 10 sydd ar goll yn y grid yma? Hawl i chi sgriblo Mae 1 fan hyn. 1. Ia, dod â lein drwy fo. Ha'n 1. neud nhw. Ti di neud words rhaid o'r blaen? So, fi newydd cael 10. Ja, ti'n meddwl ti'n dda neud words? Fi enjoy nhw. Na, mae amser yn redig mas, boys. 1. 1. Pa rifau sy'n goll? A 1, 2, Ar ôl wynio'n dod off, maen nhw'n ffrio. 3, Mae'n shambles. 3. Chi'n mynd ffordd na 2. Ti'n dwi'n ffordd na? Ie, cewch, Dau. cewch. Come on. Dau yna. 8. Da iawn. Os na 4. Sa di gweld 4 eto, dyle bod 4 yma. Mae pys. 5 fan hyn. 6, edrych am 6. Da iawn. Edrych am cyhy. Mae 6 ddim fyna. Edrych am 7. 7. Ydy 7 fan hyn, 7 Dwi'n licio'r logic Ti'n Lloyd. cael 4? 8. Mae Lloyd ar dan yma. So os dim 6, 4 na 3. Na, da chi'n anghywir ar hyn o bryd. 9, ni edrych am 9. Edrych am ns. Edrych am ns. Edrych am ns. Does dim 9, so'n credu. A, na. O, Come on, boys, TikTok, mae'n amser. Ti'n cael 80. Ai, fi'n dechrau- 9, mae'n rhaid bod na 9, me. Mae'r amser yn fflio fyny, boys. Amser yn mynd. Shush. A 10, oes 10. 10 fan hyn. So beth sy'n goch? Beth sy'n goch? 6, 9, 10. O, beth sy'n 10? 6 a 9. Na, cyd, da chi'n anghywir, dim 6 a 9 sydd ar goch. 9! Diagonal. 9. So. 6, 4, 3. Anghywir. Ni di drysu'n llwyr gyda'r pose, ond pa dîm fydd yn carlamu at fuddugoliaeth yn y carchar? Mae diwedd y daith yn agosau i'r tîmau. Quick, fyny mynd. Mas â chi. Dim 6 a 9 sydd ar goch. Yn anghywir. O, boys, amser yn mynd fan hyn. Be da chi ddim di, da chi heb ddod o hyd i 9, 6 na 4. 3 me. Ti'n agos o'r Jack. Come on, boys. 4. Di 4 ddim yna. 4 a 6. Sbiwch ar y bullseye. Meddwl i'ch bullseye. 3. 6 a 4.
byddwch yn ofalus. Ti'n slofi fi hi lawr. Ti'n slofi fi Oce, cael bwyd gwach nawr, ble ni fynd nesa. Neu falle mewn fyna, sa'n gwybod? Mae rhywun mewn ma. Cadi. O, Jack, mewn fan hyn. Be sy'n mewn fan hyn? Hebygolrwydd. Os ydych chi'n taflu darn arian, Bum gwaith, a fod yn glanio ar gynffon bob tro. beth yw'r tebygolrwydd y bydd yn glanio ar gynffon y tro nesa? A, 25%. B, 50%. 50%. Cywir! 50! Masa chi! Dilyn yn Fyny grisia! Dilyn chiw! Mae gwallt yn gwmpa mas yn smot. Reit, beth yw ateb y pos yma? Be di ateb y pos yma? 1, 2, 3, 4. Posau, Leah. 1, 2, 3, 5, 4. 7, 8. Ddim yn dda am posau. O, sai... O, mae 3 llythyr yn y 2. Faint o llythyr nes i yn sa? 5! Mae dyn ni 2, 3, 4, 5. 7, 5. 7, 5. Chi di anghofio am y ffyn mwg? Chi di gweld e? Na. Chi di meddwl am y ffyn mwg eto? Na, do. Clyw i chi, mae fe rhywle lawr fyna. Amser erbyn chi! Chwilio am y ffyn mwg! Jyst nes i ar agor gynta. Come on, tîm gwyrdd! Am hob ystafell! Am hob ystafell! Ewch chi chwilio yn ystafelloedd chi e bod, falle? Pan da chi'n ffindio'r ffon mwg, da chi'n rhydd i adael y carchar. Leia, mae Lloyd eisiau. O! Ti'n meddwl Lloyd yn mynd? Mae Leia yn chwilio am y Leia mewn fyna. Lloyd mewn fan hyn. I Lloyd i cael rhywbeth yn Ti'n fanna. gweld rhywbeth, Lloyd? Fi gyda fe! Jack mewn fan hyn. Cadi efo rhywbeth yn fanna. Cadi! Mae Jack mewn fan hyn. Right, amser Ddianc, quick. Amser Ddianc. Gab ti Ddianc. Sa eisiau ti di. Dyma cardda fyna. Amser Ddianc. Hwrna. Allan. O, ma' nhw mas. Ni mas! O'r diwedd! Cad! Da iawn, Jack. Da iawn. Rhaid! Da iawn. Ond mae rhaid bod yna rhyw twist rhywle siwr o fod. Nes i joio chi'n arwain i'r ffordd. Diolch. Gobeithio bod chi heb slofi ni lawr Ei, gorfod. da chi'n gwybod be? Ie. Dwi'n meddwl bod ti'n mynd i'n agos. Pan ni hwnna? Ar hyd y daith, mae'r tîmau wedi rasio mewn lleoliadau gwahanol. Wedi chwasu. Goff y dal mlaen fan hyn, actually. Twyllo. Dwi'n meddwl bod rhywun yn stitio ni fyny. Wyn! Chwerthin. Beth fi bod neud? Cwmpo mas. O mam bach, Lloyd! O na! Mae ti'n datod y ffôn! Joio mas draw. A dathlu. Rili colli neu bynnag. Dim ond 2 dîm sy'n sefyll. Fi angen cofio nhw. Efo gilydd! Efo gilydd! Ar fuddugoliaeth o fewn gafael i un ohonyn nhw. 10 lleoliad, 10 her, a ras ar draws Cymru. Llongyfarchiadau i'r 2 tîm sydd yn y ffeinal chi'n wych. Chi wedi ddatrys pob math o bosau, concro ofnau, bach o twyllo falle, a lot o gwmpo mas yn sicr. Popeth draw ochr yna. A lot o redeg, yn dyfe. Lot o redeg. Jack, lot o redeg do, Jack. Ti di teimlo hwnna, do? Amser i ymlacio na trad lan am hyn o mlaen, yn dyfe. Ond pidwch ymlacio just eto. Achos mae'n amser i ddatgelu'r scores. Nawr, pwy bynnag sy'n dod yn gynta, bydden nhw'n cael 2 pwyntiau. A fydd y tîm arall yn cael 1. Okay? O, fel yna mae'n gweithio. Fel yna mae'n gweithio. Amser y tîm gwyrdd yn gynta. 6 munud a 42 eiliad. O, mae'n ffordd lag. Mae fe'n agos, boys. Achos gafodd y tîm oren 6 munud a 58 eiliad. OK, sut mae'r pwyntiau yn effeithio'r sgorfwrdd? Ar dop y sgorfwrdd. Y tîm oren gyda 2 pwyntiau! Tîm gwyrdd
agos gyda 27 o bwyntiau. Anlwcus. Ond da iawn ni am ennill yr her ola, ia? Ar un cynt. Ie, y tîm oren ar y brig gyda 29 pwynt a 27 i'r tîm gwyrdd. Ond, mae yna un twist arall i ddod. Mae yna wastod twist. Chi sydd ar y blaen, ond ydy'r ffin mwg ma. O'n i'n gwybod, Yn mynd i newid pethau. Reit, gwrandwch yn astyd. Ar hyn o bryd, mae yna 2 bwynt yn gwahanu'r tîm ma. Ond wan, mae yna 5 pwynt ychwanegol i'r tîm sydd efo'r mwg pink. Reit, taniwch y ffin. Hold on. Down so. Mew! 3, 2, 1! Ennill y ras! Ydy Jack a Cadi! Yn anlwcus i'r tîm gwyrdd. Chyn ni chwarae gen dda, Do. Lloyd a Leah. Gwech hwyl y tro nesa. Ynddo fe. O, ta beth, well ni ymarfer am y tro nesa. Yn ni'n Pawb, bendant. sŵlach yma. Tan y tro nesa.